Yanesh, to pa bwar dite, to bwar delo? Mo bwar zis delo. Oh. Mo'nn tann dir ki aparaman kan bwar dite, mem si ena delo, li pa ena mem inpak ki kan bwar delo. Apre, pa kone. Petet bann informasion Facebook la, la. To gard lor Facebook, mo pa lor Facebook. Mo pa tro ale, mwa. To lor Instagram ou sa TikTok, twa? Instagram, TikTok. Ok. Le de. Wi, mwa osi, mo kontan TikTok pli entertaining, me pa kone. Defwa, mo tro perdi letan lor TikTok, sa. Wi? Wi. Wi. E nou travay, ha, non? Travay, ha. Wi, sa. Mo dir, mo latele, mo travay, sa, kor. Wi, wi. Ok, bonzour tou lemonn. Bonzour. Mo dir tou lemonn la. Wi. Pa dir Yanesh. Be mwa osi, mo dir tou lemonn. Wi, wi, wi. Bonzour Yanesh. Bonzour. To bien? Korek, twa? Mersi a zot, zot inn vini. E mersi to invit, mersi inn invit mwa, wi, dir li mersi. Non, non, of course. Mo pa kone si mo'nn dir twa, me podcast la apel Azordi Zour. Non, to pa'nn dir mwa, to dir mwa to ena enn podcast. Wi. Mo pa dir personn ankor, akoz mo pa anons podcast la ankor. Ale, Azordi Zour. Nice name. Mersi. Nice name. Mersi. Dimoun pa kapav pran mo la, akoz mo krwar mwa mem ki servi sa mo la. Copyright. Wi. Wi. Azordi Zour. Azordi Zour, dan enn sel mo. Tande, eski to bann granparan ti koz koumsa, twa to pa kone? Non. Pa kone, non. Pa kone? Non. Wi. Akoz mwa, to kone, mwa, dimoun lontan, mwa, lepok lontan. Lepok lontan. Wi, lepok lontan. Wi, avan, bann la ti dir azordi zour. Wi. Azordi, zordi. Wi, be azordi zour, kouma dir? Li klas. Ok, anou zwe enn ze. Enn ze, enn ze, kouma to dir? Zwe. Enn zwe. Anou zwe enn zwe kot nou poz sakenn kestion. Ya. E, wi, kouma dir, nou, mwa, to kone, mo ti fer enn podcast akoz mo ti anvi dimoun konn mwa enpe plis an profonder. E mo ti anvi invit twa pou dimoun trouv enn lot faset de twa osi. That would be nice. E an plis, mo rankont twa avan podcast la, e mo trouv twa mari nice. E, kouma dir, mo realize ki mo pa ti konn twa vreman atraver rezo sosio, to personalite. Yeah. E to ena vreman enn very nice personality, e mo ti anvi share sa avek nou audience. Thank you. Azordi zour. Ok. Ki premie kestion mo ti panse? Mo'nn bliye sa, yo bab. Ok, wi, what is the worst partnership that you've done? Pa pe sit brand, sa la, me zis ki to pir experyans. Ok, worst experience, kan mo ti fek koumans dan sa lindistri la. Anfet, bann la pa kontan peye, anfet. E mwa pou dir kisannla, me ena ta bann brand pa rod peye. Totalman, mo dakor. Anfet, mo panse, dan bann lot pei, plito pei oksidanto, et cetera, zot pey boukou mie pou le taux d'audience, pou bann kantite views ki to pou ena, e kantite followers, zot pou gagn boukou plis ayer. Me isi, bann la. E kan to dir bann la ki, ok, mo pran, mo charge otan pou tel proze ou tel, par exanp, ghost twa. Bann la, zot dir, zot prefer al rod enn lot dimoun ki pe donn zot mem content, but for free of charge. Alor, mo dir dan Moris, ena bann lezot dimoun ki pe fer mem zafer ki nou, nou pe fer, me selman bann la pe fer li, like, gratwi pou bann la, so it's not Mo'nn tann parey sa. Bon, apre, mo bizin dir ki pa tou bann mark ki fer sa. Wi, wi, pa tou bann mark, e ena mark ki pey bien, donk pa pou kritik zot. Wi, wi. Me wi, ena sa, e mo ti tann dir sa zistwar free of charge la. Yeah. Be, I mean, it's a job after all. It's a job. Akoz, mo panse, twa kom mwa, nou kre bann konteni akoz nou anvi fer sa pou nou kominote osi. Me apre, nou pe sey an viv. E at the end of the day, nou pe gagn, nou pe aste nou rasion avek sa. Se sa, nou, mwa fer piblisite gratwit pou enn gro mark ki ena enn ta kas pou, wi, e donk, ok, ena dimoun. Apre, mwa, sa ki mo'nn remarke osi, se bann brand, parfwa, zot pou al avek bann dimoun ki ena mwins views, mwins followers, akoz zot pa pe get vreman bann stats souvan, e zot pe get, wi, zot pe get bidze, e mo trouve pena ase lozik deryer. Yeah, yeah, zot pa vreman, li pa enn strategic thinking. Exactement, exactement. Li zis kouma dir, ok, mo pe get better offer here, mo pe al laba. Twa, to pe etidie an se moman? Mo pe etidie an se moman. Ki to pe etidie, Yanesh? Mo pe fer mo MBA. Ok. E, ou pe mor. Sa to pe gete lor kamera la? Mo pe get mo bann dimoun. Koz ar mwa la, ou sa koz ar, pa kone mwa, ar kamera? Bann prodikter? Pou met mwa slow motion la, vwala, avek enn zoli seve. Enn zoli seve. CV, to dir? Enn zoli ti CV, wi. Oh, to fer AI tou li la. Zot met AI la. Kapav fer, ha? Ba la mem pe gagn isi, ekoute, hein? Wi, zot pe gagn mari pe la, zot pou bizin fer sa travay la. Ok, donk to ti fer enn MBA an kwa? Alor, se zis enn Masters Business Administration. E mo pe fer li part-time. Ok. E Université de Maurice, ek mo ena ankor boukou pou ale la. Donk, business, to pe fer marketing, et cetera, akoz Alor, wi, mo ena plizier zafer, ena marketing, business, ena accounting, ena human resources, wi, enpe an zeneral, wi. Ok. Mo ti pe panse akoz to pe dir, to pena strategic thinking, e mo panse, li fer marketing enn tigit kanmem, akoz sa bann fason, sa bann term ki to pe itilize, wi. Ok. Ok, donk, wi, sa, twa, depi to'nn koumans TikTok, to'nn realiz sa? Wi, non, me the thing is, mwa, mo'nn fer agrikiltir. Sa, mo BSc, sete agrikiltir. No way! Yeah! Agrikiltir, mo'nn travay dan sekter agrikiltir, kapav 6 mwa par la. Top, wow! And then I realized it's not my thing. Ah. Wi. E lerla, gras a TikTok, mo'nn resi rant dan domenn marketing, e la, mo pe realize ki mo bizin enn MBA pou mo kontign dan sa domenn la. Nice. Wi. Ok. Ok. Bon, samem tou. Fini alor, diskision fini. Fini, bye. Ok, ok. Mo ti anvi demann twa osi, what is your love life like? Mo dimoun kirie, non? Zot anvi kone sa? Love life. Li ase difisil. Li ase difisil parski, kouma dir, kan dimoun trouv twa deryer enn lekran, zot zis, kouma dir, zot perception de twa, se zis sa lekran la, zot pa konn twa an vre, zot pa konn, to konpran? E get parey kouma to'nn dir mwa taler la, to ti anvi fer sa podcast la pou dimoun kone seki Amberine, kouma dir, pa ke pou sa, mo ti anvi partaz bann listwar ki dimoun relate, et cetera. Exact. Me wi, entre autres, be very relatable. Parski get enn zafer ki arive lor social media, dimoun konn mwa zis kom mama lokal, se pa, Wi, totalman. se pa enn karakter tifi, enn karakter ki met perik. But it's nice, though. It's a nice image. Yeah, it's a very nice image, me osi anvi ki dimoun konn mwa as Yanesh. Wi, bien sûr. Because sa, mo lodians pa konn mwa kouma mo ete. Because you're more than that. Yeah, I'm more than that. E mo pa montre si sa bout, sa bout an plis la, me. Alor, le kote love, li ase difisil parski to bizin esey, ena enn ta dimoun konn mwa aster, e partou kot mo ale, ena lizie lor mwa. So, li ase bizar ek strange, ek mo ankor pe adapte, ofet. So, to be dating aster la, li ase bizar, to be honest. Ki to per ki dimoun ti pou ena sa prezize lor twa akoz zot konn twa avek enn sertenn imaz, se sa? Yeah. Ou to pa kontan kouma dimoun vey to zafer, se plito sa? Li enn mixture. Li toulede enn melanz, parski mo panse, mo pou explik sa. Li depan bann dimoun osi, ena, mo'nn deza gagn enn dimoun ki ti pe mesaz mwa, zis kouma dir pou li, li gagn popularite. Ok. Ouais. And overall, dating sucks in Mauritius, so. Pa dir, hein. Ouais, it's true. Enfin, mwa, mo lexperyans, ouais. Kifer Mauritius, mo panse dating sucks, samem tou. Ayo, mo riye, mo riye, mo riye. Apre dating, non, apre sa la. Ok. Donk, voilà, la, mo pa avoy twa mesaz apre sa la. Hein? Exactement. Apre sa riye la, mo, atann, atann, mo pa avoy twa mesaz. Ah, to krwar ena bann fetishes de riye weird? Of course. Ouais. Bizar, non? Yo, bab. Oblize. Mais what about you? What about your dating life? Alor, mo panse deza, antan ke fi, sa ki mo experyans, zot pa kontan lefe ki mo popiler akoz zot get insecure. Yeah. Zot pa kontan ki enn tifi, enfin, pa tou dimoun, hein, me ena boukou dimoun ki pa kontan ki enn tifi, like, bann lot dimoun get mwa, ou konn mwa, e sa. Donk, mo panse, ena dimoun ki insecure. Yeah. Me to kone ki mwa, kan mo rankont enn dimoun, si li pa konn mwa lor social media, mo pa pou dir li. Mal parey. Se vre? Parey. Mo panse osi, dimoun ena sa limaz de nou lor social media, e apre mwa, mo pa fer zoli fi dous lor social media, e mo panse si mo ena enn dimoun ki mo, si mo interese ek enn dimoun, mo pa anvi li trouv sa kote de mwa direk, kouma dir. Sa bout la, ok. Anfin, mo anvi, kouma dir, fer enn tipe Inpe alert. Alert, ouais. Ouais. Non, bien sir, lontan, mo, I don't care, like, I'm me, e pa problem, me ouais, ouais. Me so, ouais, lavi amourez, de tout fason, mo ti deza koz sa enn tipe lor bann lot epizod, kouma dir, ouais, ouais, ouais. Apre, pa kone, hein, to kapav rankont enn dimoun, gagn enn crush, e li kapav zanti, e drol, e cute and all. Kapav arive, hein. The perfect one. Kapav arive, hein, pa kone, hein. Sa finn deza arive. Spill the tea! Spill the tea! Literally. No. Anyway, Yanesh. Ki kestion nou ti pe anvi diskite azordi zour? Bann gagn blackout. Eh, kan nou koze labitid, li mari fluid. E la, alor, ki kestion nou pou Ale, nek rakont mwa enn lexperyans ki to'nn veki, ki ti mari weird ou bizar, swa scary. Ale. Ok. Anything. Alor, ben, taler mo ti demann twa par rapor a TikTok. Mwa, se pa par rapor a TikTok, kouma dir, the weirdest moment. Anfin, depi TikTok, mo pa gagn stalker, me mo ti gagn stalker avan TikTok. Donk, mo ti dan Lafrans. Donk, se pa enn zafer dimoun konn mwa ou kwa. Ouais. Me mo pou rakont zot enn zistwar. Atann, mo pli zoli, non? Ouais. Mo pou rakont zot enn zistwar. E mo pe riye, mo pou paret riye enn ti moman la, akoz li pa komik zistwar la. Mo ti dan Lafrans, dan mo apartman, mo ti abit premie etaz. Pa rez-de-chaussée, me premie etaz. E ti ena enn gardien anfas. E li ti touzour la, anfet. Me anfet, mo ti realize ki sa kot ki mo ti pe get deor, akoz mo ti ena enn, kouma dir, enn baie vitrée. Pa kouma dir klas, pa kwa, me mo ti ena enn lavit, kouma dir, dan salon e tou. Yeah. E sa kot ki mo ti pe get anba, mo ti pe trouv li get mwa. Like, ok, sa kot. E mo ti pe dir, mo ti pe panse, non, it's not about me, mo pa le centre du monde, swa la. Ouais, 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 ouais. Donk, ok. Me anfet, mwa, toulezour li ti la, anfet, pandan pa kone de mwa, anfet, li ti la. E enn zour, mo trouv li aswar e tou la, tousel, kouma dir. E toultan, li ti ena enn mask e enn kasket, kouma dir, dan you la, hein. Oh, some crazy type of. Enpe vie, me mo pa ti pe trouv li bien, anfet. Li ti ena enn kasket e enn mask, e li ti ena enn kasket osi. Non, me Mo pa enn stalker, se bon. Me anfet, li ti enpe apre Covid, me toultan, ena boukou dimoun ti met ankor mask, pa tou dimoun, se bon. Donk, li pa ti oblize met enn mask, me li ti met enn mask toultan. Ok. E sa kot ki mo ti pe tro get li, li pe tourn latet, ok. E enn zour, wi, kan, donk, li ti aswar, e mo al get mo vwazinn akoz li ena zanfan, donk mo ti anvi prevenir li, ok, ena enn dimoun enpe weird. E li dir mwa, wi, se vre, anfin, anplis, li pe get kot twa. Donk, mo ti kot li, e boug la pe get kot mwa, anfet. E la, mo realize, ok, maybe it's about me. E vwazinn la, li dir mwa, non, it's 100% about you. Donk, answit, nou apel lapolis. Ouais. E lapolis inn vini. E zot poz li kestion. E anfet, nou realize, ekout bien, li pa ti gardien anfas, li ti res a lot bout de Paris, li ti res a lot bout de lavil, e li ti pe vini toulezour pou vinn devan kot mwa. What? Toulezour li ti pe vini. Like, li pa ti res anfas, e lapolis inn dir, wi, mo vinn fer enn balad la, me li pa pe fer balad, li pe res anfas. Donk, mwa, mo ti panse enn gardien, akoz li literalman anfas de mo limeb. Mo ti panse li ti, ouais. E anfet, toulezour li ti la. E mo krwar li ti dir apepre 3 mwa par la, ziska mo realiz sa e tou. Apre la, mo, ouais. De tout fason, mo ti bizin, mo ti fini mo letid, mo ti pe demenaze. Anyway, me sinon, mo panse mo ti pe demenaze akoz mo ti gagn enpe per. Me zame mo travay lor la, selman. Donk, aster, mo pe gagn enn tipe, be, lot fwa la, mo ti kot mwa, isi, e ti ena enn misie devan mo portay, e ti pe get dan lakour, ti pe get dan lakaz, e mo ti panse, kouma dir, mo koumans gagn per, mo dir, kifer li pe get lakour, kifer, mo pa pe koz akoz li, pou mwa, mo ti panse, pa kone mwa, enn weird guy, that's it. E mo ti mari per, e mo sot mo papa. E mo ti koumans, mo ti pe plore e tou. Ti gagn panic attack koumsi. Ouais, enn reaksion egzazere pou enn dimoun ki nek devan kot twa. Anfin, li pa dan mo lakour, hein, li deor la, be li ti pe gete. E mo mari per, ouais, mo sot mo papa, kouma enn zanfan. E li dir mwa, non, be, enn dimoun ki pe vinn fer travo dan lakaz, sa. Ah, ok. Ok. Me ouais, sa, se enn weird story. Me depi TikTok, mwa, sa ki inn arive, se bann, souvan mo gagn bann mesaz e mo anvi dir bann dimoun la, aret avoy bann mesaz koumsa, akoz li creepy. par exanp, kan mo gagn bann mesaz, kan mo rant mo lakaz, "Wey, mo'nn trouv twa zordi, to ti met enn linz nwar, to ti ena enn loto tel kouler, avek tel plak." Wait, what? Wey, ki fer bizin dir sa? What? Mo'nn trouv twa zordi zour, pena problem. Fini, pwin. Me bann garson, mo pa reponn souvan. Bann tifi, mo reponn, bann garson, non. Akoz, kan mo reponn, "Ah, nice to see you." Pou kontigne apre, koumadir, "Eh, sa va, nou kapav zwenn" e tou. Donk, souvan, anfin, pa tou dimoun, me malerezman, mo bizin aret reponn garson kan zot dir mwa enn zafer nek pa weird, enn zafer, "Mo'nn trouv twa zordi", mo pa pou reponn akoz. Non, non, me wey, donk sa bann zistwar la, inpe bizar. Ou sinon, mo ti ena... That's creepy. Wey, sinon bann mesaz ki, bon, serye, mo deza gagn bann mesaz, "Wi, mo'nn trouv twa, to ti pe get mwa." Like, probably that person ti pe get mwa, e mwa, mo'nn trouv li get mwa. Apre, li pe dir, "To ti pe get," mo pa pe get, non. Exactement, non, the funny thing is, mwa, si mo gagn bann ti mesaz koumsa, me pa exazere kouma twa, hein. Zot dir mwa, sipa, zot inn trouv mwa tel plas, sipa tel landrwa, me zot pa pou dir mwa ki mo'nn mete, ki kouler soulie mo'nn mete, ki kouler soset mo'nn mete. That's, non, sa non. Mo panse kav, maybe it's a gender thing, akoz to enn tifi, to gagn sa bann repons la, to gagn sa bann comments la, petet. I don't know. Kapav. Parski mwa, I'm grateful enough ki tou bann mesaz ki mo gagne, it's mostly positive responses, bann la dir twa sipa, "Ey, mari serye, keep it up." Me mwa osi, me apre la, non, bann, ena sa bann lezot, sa bann lezot la. Laryaz la. Me an plis, se mem pa negatif, se plis creepy. Creepy, parski, wey, to'nn trouv mwa tel plas. Ok, fine, me ki linz mo'nn mete, ki... Wey. Sa... Ou bizin bien abiye toulezour aster. Yeah. Me wi, donk to ti pe dir, to ena bann positive message. Yeah. Ek bann la dir twa, "Mari zoli, keep it up, to fer mwa feel happy." Wey. E sa motiv mwa, koumadir, pou kontigne. It is so nice, koumadir, kan to lir sa bann mesaz la, to dir, "Thank you." To leker kontan? Like, genuinely, wey, leker kontan. That's the feeling. Nice. What's an ick for you in love? Wey, mo ti prepar bann kestion, mo admete. Anfet, mo panse mo enn dimoun ki emotionally unavailable at the moment. Oh, wow. Okay, at the moment. At the moment. Okay. E larezon ki fer mo pans sa, se parski tou dimoun ki mo ti pe al lor date avek, okay, zot ti pe, like, for no reason, tou zafer ki zot fer, mo gagn ick. Okay. Ek apre la, mo dir zot, be, sorry, pa pou marse ant nou, bye. And it can be, like, a simple thing, sipa zis, sipa li pa met long soset, li met soset kourt. To pe konpran? To kontan, to kontan mete twa? Mo met long soset, but sometimes mo met soset kourt. To pa kontan soset kourt? Non, mo mete, me for some reason, mo dir, eh, be li met soset kourt, li, be, non, pa bon. Wow. To panse dimoun to aret koz ar li e li dir, "Wey, mo ti met soset kourt akoz sa." Like, sa. Ok. Wey, donk, mem si, koumadir, sa pe pas bien avek enn dimoun, to pou trouv enn zafer. Mo pou trouv enn zafer pou, koumadir, fini li an plas. Ok. Wey. Eski to anvi koz... So, I'm the bad guy. Non, me to bon dimoun selman. Wey, bon dimoun selman. To fer dimoun zot leker kontan. Ah, mo kas zot leker. Non, me, ok. Kapav, in relationship, yeah, you're the bad guy, me sa ve pa dir to, si, anfin, mo pa kontan dimoun ki kas leker akoz... Non, mo pa, mo Me to enn bon dimoun deep down, me mo panse, wi, to ena issues to work on. I got issues. We all have issues to work on. But what about you? Ki bann ick? Pena issues, nanye, mwa. Ki bann ick? Non, manti. Ki bann zafer to trouv, like, to gagn ick? Me mo pa panse mo high maintenance, me, non, me mo ti ena... To pa panse? To kone, mo ti ena de kamarad ti pe koz sa, eski li high maintenance, li? E enn ti dir wi, enn ti dir non. E mo panse, koumadir, mo ena standards. Donk, mo pou gagn enn ick si to pa donn mwa le bare minimum. Anfin, si par exanp, yeah, koumadir, si to anvi zwenn mwa e to dir mwa, "Wey, mo dan tel landrwa, vinn par la." Wey, why chase you when I'm the catch? Non, non, manti, anfin, mo panse, yeah, we both are catch. Anfin, koumadir, I'm the prize, you're the prize too, me, koumadir, mo pa pou, enn lefors, anfin. Bon, mo kontan, mo kontan. Ouais, mo kapav gagn le ick, bann zafer, se inpe plis, mo panse mo konn mo valer aster. Mo ti pe koz sa dan enn lot epizod, si zot pa'nn gete, al gete la tou de swit. Mo konn mo valer, donk mo pou gagn le ick plis fasilman, me se plis, kouma dir, ouais, it's what I deserve. Mo panse. Ouais. Me mo panse mo pa tro available emotionally, mo osi, an se moman, mo too fucked up person. Parey. Ouais, enn podcast. Ouais, non, me mwa, mo per. Mo pa anvi dimoun pran exanp pou mwa dir. Mais sometimes it's all about the experience, non? Ouais, dan kote, wi, akoz mo kontan mo liberte, me mo pa fer, kouma dir, mo pa tro rankont dimoun e tou. Aw. Mo met zalon ker selman. Me dan kote, ouais, mo anvi enn zafer arive dan mo lavi, like, nice things. Yeah. Like, you know, kouma dir, I don't know, an excitement kan to rankont enn dimoun. Ouais. Me dan kote, ouais, mo per mo blese. Ok, ok. Twa, ki to ti pou dir? Same. Same. Ok. To per to blese, to panse ki se sa lafin? I think so. Ouais. Ek mo panse ki mo pa'nn met sa enn priorite pou mwa. Pou mwa, mo priorite, se mo karyer, se, Same. To konpran? Ouais, net. And if it happens, it happens. To karyer, to ti pe dir, to pe koz TikTok, ouswa to ena bann lot proze ki to anvi koze? Alor, fun fact, mo ti anvi fer enn stand-up comedy enn zour. Nice. So, hopefully, biento. Top. Me ouais, dan mo fitir, mo pe rod zis par TikTok, marketing, mo biznes, tou mo bann zafer ki mo plan Mo pou vinn dan to stand-up comedy, mo pou vinn get twa e cheer you up. Yes. Mo donn twa biye VIP. Si li pa sold out already. Non, top. Me yeah, so, mo panse aster la, mo pe zis focus lor mwa mem, ek lor mo karyer, ek mo fitir, e mo pa pe vreman prioritize love. Ouais. Parski pou mwa, zordi zour, to pe trouv enn koup pe marye, pe divorse dan 6 mwa, 1 an, like, Mo dakor, me I don't think it's the right mindset, though. Ouais, me Me wi, mo dakor, prioritiz twa, sa wi, prioritiz. Me lefe ki dimoun divorse e tou, I mean, mo panse, si nou pans koumsa, nou pou fini avek disat. Single for life. Ouais. Ouais. Mwa, an vre, mo enn hopeless romantic. Same. Se vre? Same, same, me Me ouais, mo panse enn hopeless romantic ki inn vinn nek hopeless aster. Exactement, exactement. But that's the word. Ouais. Me nou bon dimoun, selman. Wi. Enn zour nou pou rankont enn dimoun ki koresponn nou, merit nou. Ki nou pou merite osi akoz, aparaman, nou inpe fucked up la. Inpe, pa boukou, inpe. Are you happy? Wow. Tre zeneral, me are you happy? Yeah. Eski to erez? Ouais. Yes, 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 yes. Nice. Parski, ofet, back in 2018 a 2020, 21, Ok. I was in a really dark place. Alor, mo ti pe pas par bann moman bien difisil. Mo ti pe struggle avek mo mental health. Ok. Mo ti pe strese, depresion. Mo mem al fer bann sesion terapi. Ok. E la, finally, mo kapav dir, ouais, I'm good. You got out of it. I got out of it. E li pa ti fasil, hein. Depresion. Depresion. Of course, li pa ti fasil. E Wow. Ouais, the thing was, kouma dir, ti ena enn ta bann zafer ki ti pe arive dan mo latet. E enn, mo pa ti kone ki mo pou fer dan mo lavi. Ok. Mo pa ti kone dan ki direksion mo bizin ale, kot mo pou ale. I was totally lost. Ok. Deziem, mo ti pe, like, mo pa ti konn momem, mo pa ti konn mo lekor, mo pa ti konn mo lidantite, mo pa ti konn momem. Eski to kapav ekler nou lor kouma, like, how you got out of it? Parski mo panse ena enn ta dimoun ki kapav relate, ena enn ta dimoun struggling, e se inportan de trouve ki enn dimoun ki zot admire, ki'nn pas par la. Mo kapav share mo lexperyans, e maybe help zot in a certain way. Alor, mwa, the first step, sete mo'nn realize dan ki mo ti pe pase, ki mo mental health not good. Ok, donk awareness. So that's the first step, that you realize what you're going through. Deziem step, mo pa'nn tarde, mo ti a liniversite sa lepok la, mo ti pe fer mo BSc Agriculture. E a liniversite, to gagn bann sesion terapi ki gratwi. Oh, nice. Wi, pou tou bann zelev. That's good. So, Mo pran kouraz, mo dir, be, ok, mo bizin koz, mo bizin ale, I need to go. E la, mo ale, mo fer bann sesion terapi, e ofiramezir, avek letan, mo koumans, koumadir, travay lor momem, kone ki bann zafer mo pe fer ki pe fatig mwa, ki bann zafer ki mo pa pe fer. Like, travay lor tomem. Travay lor tomem, e koze, koz avek dimoun, koz avek to terapi, koz avek to frer, to ser, to mama, to papa, they will help you. Mem si zot pa pe dir twa, like, zot pa pe dir nanye, me zot pe ekout twa. To pe liber twa, an fet. Yeah, to pe liber twa. Me la, mo kapav dir ki I am finally in a good place. Ouais. Good, I'm happy for you. At peace. At peace? At peace. E la, mo pe zis, mo dir, mo enjoy li, mo enjoy lavi. Top. Eski to medite to osi, non? Non. Mo pa medite. Anou al yoga enn zour. Anou al yoga enn zour. Mo ti pe fer yoga. Se vre? Ouais, like, for 2 weeks, and then I stopped. Ok, to pa kontan? Non. Ok, wow. Non. Ok. It was, Omwin se onet. Brital, me onet. Not your thing. You do yoga? Non, mo, anfin, mo'nn koumanse, mo'nn fer kelke seans. Mo'nn rankont enn prof de yoga ki mare top, e li'nn donn mwa anvi de fer yoga. Mo pa fer li toultan, Ok, that's nice. Mo pe al gym, me mo fer li, koumadir, inpe koumadir enn sport e osi inpe an mod meditasion. E kan mo al laba, mo santi mwa mari relax apre, e osi mo pa soup ditou. Donk mo ti anvi travay lor la, e kan mo ti tipti, mo ti gagn tro onte pou travay lor mo souples. E koumadir, kan mo ti tipti, mo ti pe reve, koumadir, vinn kouma bann dimoun ki fer zimnastik, sa la la. Ok. E mo ti mari bom, donk mo pa ti pou fer li. E aster, koumadir, mo anvi travay lor la, zisteman. Yeah, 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 yeah. E akoz, anfin, sa kot mo sey pas sa mesaz la de, se pa akoz to pa bon dan enn zafer ki to bizin kas twa e pa fer li. Pena pou gagn onte, sakenn, mem si to pir dan laklas, it's okay. It's okay. Definitely. To bizin pa gagn onte. Me, an fet, mo pans sa, aster, mo pe kapav dir sa akoz, to kone, akoz depi mo ena TikTok, koumadir, mo'nn gagn sa validasion la, donk mo pa pe gagn onte fer bann zafer ki lontan mo ti pe gagn onte pou fer. Sa vedir, anplis yoga devan tou dimoun, mo pa pe kapav tous mo lipie, tou dimoun pe kapav tous so lipie. Anfin, to konpran? Me don't wait to get that validation. You're getting it from me right now. No, just do it. Oh. Yeah. Just go and do it. Eski to panse to gagn plis konfians an twa depi TikTok? Definitely. Mwa, mo ti enn dimoun ki ti introverted. Ok. Very introverted, very shy. Ok. No communication skills. Ah ouais? Pa pou kapav koze, mo vinn zwenn twa la, mo pa kone kouma pou have a conversation avek twa. Oh wow, akoz sa li awkward konversasion la. Ouais. Non, manti, mo bien kontan koz ar twa, mo Eva Dine. Me ouais, mo ti koumsa, toultan trankil dan klas, pa fer teat, pa fer drama, pa fer spor, pa fer nothing. Ok. E TikTok inn donn mwa sa confidence la, TikTok inn fer mwa vinn alez avek momem. It's nice. Yeah. E to panse to plis extrovert lor TikTok ouswa aster, dan lavi osi to plis al ver dimoun? Mo panse mo still introverted, me sa depan mo lanvironnman. Alor, let's say ki, koumadir, si mo ti pou vinn la, mo ti pou vibe avek twa, be mo ti pou koze, mo ti pou zis trankil. Yes, no, yes, no. To konpran? E to panse se akoz nou koze avan e we get along well, se akoz sa? Se sa osi, me at the end of the day, se, koumadir, eski mwa mo feel comfortable avek dimoun la? Eski to santi bann enerzi de bann dimoun? Petet. Mwa, mo gagn sa parfwa. Ena dimoun, parfwa, swa to gagn bon vibe, swa to gagn bon vibe, swa to, like, to pa vibe. Ouais. Be mwa, si mo ladan, mo, like, mo pa kone si pa mo kapav feel li or not, but sometimes mo dir, mwa pou mo dialog ar twa, parski mo lenerzi pe drain avek twa, se pa, to konpran? Lenerzi pe drain la, non? Non, la, non. Me yeah, that's the thing, parski mo panse ki atraver TikTok, mo'nn resi come out of my shell. Ok, me li top sa. Li mari top. Parski la, mo dir, fasilman, mo kapav. Avan to kone ki mo ti pe fer, mo ti pe gagn per pou al aste manze. Se vre? Ouais, mo ti pe kone ki mo pou pas komann enn manze. Oh, that's cute. No, it's not cute. Mo ti pe gagn fer, mo ti pe kapav aste manze. Ok. I was, like, so anxious, mo ti pe gagn anxiety, man. Ok, non, li pa cute alor. Non, me ti pe dir cute akoz, like, ok. Me an fet, wi, non. Ok, wow, akoz ti pe gagn per, kwa, like, mo pa ti pe kapav koze, to konpran? Dimoun ziz twa, se sa ou? Non, se pa ki dimoun judge me or not, parski they will judge anyway. Me dan mwa, mo latet, mo ti pe zis fatig mwa boukou parski mo ti pe panse, ebe, dimoun pou pans sa si mo fer sa, dimoun pou pans sa si mo fer sa, dimoun pou, to konpran? Ok. Alor, se zis mo latet ki ti pe fatig mwa mem. Ok. Yeah. Waw, aster, kapav aste manze? Wi, mo kapav aste manze, pa pres. Bien manze, ok? Bien manze. Ok, top. Yeah. Be, mersi Yanesh, to'nn partaz to lexperyans avek nou. Azordi zour, dan Azordi zour. Mo extra kontan dir enn Azordi zour koumsa. Azordi zour. Pas jingle Azordi zour la, enn kout. Azordi zour. Mersi boukou, Yanesh. Mersi, mersi, mersi. Mo espere zot, anfin, mo kone zot pou kontan ekout, zot finn ekout so lexperyans.